Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Questro'da soru üretimi hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Yapay zeka ile soru üretimini iki ana başlık altında toplayabiliriz. Birinci yöntem manuel. Tüm kararları bizim verdiğimiz, soruyu detaylandırarak adım adım ürettiğimiz yöntemdir. İkinci yöntem toplu üretim. Sorunun genel hatlarını belirlediğimiz, detayları yapay zekaya bırakarak çok sayıda soruyu hızlıca üretebildiğimiz yöntemdir. Bu videoda manuel soru üretimi üzerinde duracağız. Evet, başlayalım. Öncelikle sorunun ve çözümün yazım dilini, seviyesini ve dersini seçiyoruz. Bu seçimlerin sonrasında YZ ile soru üret düğmesi aktif olur. İsterseniz bir sonraki aşamaya geçip soruyu doğrudan bir komutla, promptla anlatmaya başlayabilir veya tema, kazanım ve alt kazanım belirterek sorunun daha spesifik olmasını sağlayabilirsiniz. Burada içerik türünün ne anlama geldiğinden bahsetmek istiyorum. Geleneksel soru, tek bir sorudan oluşan, diğer sorulardan bağımsız soru tipidir. Bağlamlı sorular, bir veya birden fazla sorunun ortak bir metin, tablo veya grafik üzerinden kurgulanmasıdır. Bu sorular bağlam olmadan çözülemez ancak kendi aralarında bağımsızdırlar. Yani sorulardan birinin çözülememesi diğerini etkilemez. Ben şimdi bağlamlı ve açık uçlu iki soru içeren bir soru seti üretmek istiyorum. Sorunun özelliklerini belirlediğime göre artık yapay zeka ile soru üret butonuna tıklayabiliriz. Tıkladıktan sonra yapay zeka ile haberleşeceğimiz sohbet penceresi açılıyor. Burada aklımızdaki sorunun detaylarını yazmaya başlıyoruz. Ne kadar detay verirsek, yapay zeka istediğimize o kadar yakın bir soru üretecektir. Mesela, parkta salıncakta sallanan bir çocuğun yerden yüksekliğini konu alan, trigonometrik oranları kullanabileceğimiz görselli bir soru üret, yazıp gönderiyorum. Şimdi üretilen soruyu bekleyelim. Beklerken size üretim aşamasındaki teknik bir detaydan bahsedeyim. Questro, yapay zeka altyapısı olarak Google'ın gelişmiş bil modellerini kullanmaktadır. Eğer kendi API anahtarınızı API Key kullanıyorsanız, Google'ın ücretsiz katmanından faydalanıyorsunuz demektir. Google sunucularının yoğun olduğu saatlerde ücretsiz katmandaki isteklere yanıt verilemeyebilir. Bu durumda işlemlerinizi daha az yoğun saatlerde yapabilir ya da Pro üyeliğe geçebilirsiniz. Pro üyeliklerde bu tarz yoğunluk problemleri çok daha az yaşanmaktadır. Bu arada sorumuz geldi. Gördüğünüz gibi sorumuzda bir görsel var ve hemen ardından görseli nasıl işleyeceğimizle ilgili bir yardım videosu belirdi. Bu videoyu daha önce izlediyseniz kapatabilirsiniz ancak izlemediyseniz mutlaka izlemenizi öneririm. Ben videodaki adımları uygulayarak görseli hızlıca hazırlayıp yerine yerleştirdim. Soruyu ve çözümünü inceliyorum. İkinci soruda küçük bir yeri düzeltmek istiyorum. Tekrar bir talimat yazarak soruya son halini veriyorum. Unutmayın, yapay zeka ile sohbet ekranında yaptığınız her yazışma istek hakkınızdan düşer veya token harcar. Bu yüzden gereksiz yazışmalardan kaçınmanızı tavsiye ederim. Ürettiğimiz her sorunun otomatik olarak soru havuzuna kaydedildiğini de hatırlattıktan sonra komut satırındaki artı ikonunun altındaki iki farklı komuttan bahsetmek istiyorum. Referans soru ve doğrudan görsel. Bu seçenekleri anlatmak için geri gelerek içeriği yazım dilini İngilizce, içeriği geleneksel yapıyor ve yapay zeka ile soru yaz butonuna tıklıyorum. Açılan komut ekranında artı tuşuna tıklıyorum. Birinci seçenek referans soru. Beğendiğiniz bir sorunun görselini sisteme yükleyebilirsiniz. Yapay zeka bu görseli referans alarak benzer bir soru üretir. Siz özel olarak aynısını yaz demediğiniz sürece birebir aynı soruyu oluşturmaz. Hemen bir örnek yapalım. Ekranda gördüğünüz MEB'e ait kazanım testinden beğendiğim bir soruyu yapay zekaya göndereceğim. Amacım bu sorunun benzerini İngilizce olarak üretmesi. Öncelikle istediğim soruyu ekran alıntısı aracıyla kesiyor ve kaydediyorum. Sonra Questro'ya dönüyorum, komut ekranında artı ikonuna tıklayıp referans soru seçeneğini seçiyor ve soru görselini gönderiyorum. Evet, yapay zeka yüklediğimiz referans soruya göre soruyu üretiyor. Gördüğünüz üzere sorum geldi, tam da istediğim gibi. Şimdi artı ikonundaki ikinci seçeneği soru görselini göstermek için yeni soru butonuna tıklıyorum. Bu komut sohbet ekranını temizler. Yapay zekanın en zayıf olduğu alan görsel oluşturmaktır. Tam istediğiniz görseli çizemeyebilir. Burada bu soru görseli opsiyonu devreye giriyor. Hazırladığınız görseli bu araç ile yüklersiniz, yapay zeka bu görseli soruya doğrudan ekler, soru kökünü ve çözümünü bu görsele uyumlu şekilde üretir. Yine biraz önceki kazanım testine dönelim. Bu grafikli sorunun grafiğini doğrudan soru görseli olarak ve sorunun kendisini referans görseli olarak kullanmak üzere ayrı ayrı kaydediyorum. Sonra Questro'ya dönüp hem referans soruyu hem de doğrudan soru görselini yükleyerek gönderiyorum. Sorunun üretilmesini bekleyelim. Üretilen soru geldi. Sorunun görseli seçtiğim görsel ve sorunun dili İngilizce ve sayıları, seçenekleri farklı. Yani tam istediğim gibi.
Bu videoda toplamda içinde 2 soru barındıran 1 adet bağlamlı soru seti ve 2 adet geleneksel soru ürettik. Ürettiğimiz tüm soruları bir arada görmek için soru havuzu sekmesine tıklayalım. Evet, gördüğünüz gibi sorularımız burada. Artık onay sürecini başlatabiliriz. Questro'daki soruların kalitesini korumak ve hatasız olmasını sağlamak için tüm sorular bu onay sürecinden geçtikten sonra yayına alınır. Eğer onay sürecinde bir hata tespit edilirse, sayfanın en altında bulunan YZ ile düzelt butonunu kullanarak soruyu kolayca düzeltebilirsiniz. Bu soruda bir sıkıntı var ve bu tuş çıktı. Tıklıyoruz, sorunun düzenleme ekranı açıldı. Sorunun ne olduğu hazır olarak yazıyor. İhtiyaç olursa burada değişiklik yapabilirsiniz. Tekrar yapay zekaya gönderiyoruz. Yapay zeka hatayı düzeltiyor. Şimdi tekrar onaya gönderiyoruz. Soru üzerinde herhangi bir düzeltme veya değişiklik yapıldığında soru tekrar onaya gönderilir. Evet, sorumuz onaydan geçti. Şimdi bize sorumuzu paylaşmak isteyip istemediğimizi soruyor. Tam bu aşamada puan sisteminden de bahsetmekte fayda var. Sistemde öğretmenlerimiz ürettiği soruları topluluğun kullanımına açarak, yani paylaşarak puan kazanır. Paylaşılan sorular platformdaki tüm kullanıcılar tarafından görülebilir ve kullanılabilir. Kazanılan bu puanlarsa size ait olmayan soruları sınavlarda kullanırken ya da sınavlarınızı ölçme değerlendirme modülünde işlerken harcanır. Kayıt olan her kullanıcıya sistem tarafından 20 puan hediye edilmektedir ve kazanılan puanların geçerlilik süresi 1 yıldır. Puan durumunuzu daha detaylı incelemek isterseniz, token ve puan bilgilerinin bulunduğu sol üst köşedeki 3 noktadan ulaşılan hesap hareketleri düğmesine tıklayabilirsiniz. Eğer ürettiğiniz soruların diğer kullanıcılar tarafından görülmesini istemiyorsanız, sorunuzu paylaşmamayı tercih edebilirsiniz. Ancak paylaşımsız soru hakkınızın üyelik planınıza göre sınırlandırıldığını unutmamalısınız. Örneğin free yani ücretsiz pakette kullanıcıların toplam 5 adet paylaşımsız soru hakkı bulunmaktadır. Sorularınızı paylaşmadığınızda gizliliğini korumuş olursunuz ancak bu sorulardan paylaşım puanı kazanamazsınız. Evet, bu videoyla sistemin büyük bir kısmına hakim olmuş oldunuz. Bir sonraki videomuzda toplu soru üretimini anlatacağım. İyi çalışmalar.